Nolwenn Korbell, aktourez, skrivagnerez, kanerez evel-just, e brezhoneg hag e galleg, anvioù a reer mat 'ba Breizh ar ganerez hag an aktourez pe ar plac'h a ra advouezhañ ivez e brezhoneg. Anvioù a reer nebeutoc'h matrehe ar gomedianez hag a ra ya war leurennoù Bro-C'hall, ma vije Aix-en-Provence, Paris, Naoned pe Avignon zoken, e galleg evit c'hoari. Hag hemañ vont da glask ba kompren piv out pe piv n'out ket e gwirionez e-giz ma vez lâret e brezhoneg. Tro 'm eus bet da selaou tonioù, evel-just bet skrivet ha kanet ganit abaoe pell. E 2003 war ar bladenn N'eo ket echu e voe kanet ganit ur wech e oa, ur wech e vo komañsamant an holl veajoù. Hag e yemp da zastum tout ar vein evit ma vo savet doc'h hon hent. Bemdez-c'houloù 2000 ferc'h, bemdez-c'houloù e klaskan, bemdez-c'houloù e furchan. Da belec'h e 2003 ferc'h? O vont da belec'h 'mañ an holl o tec'hout emañ ped ac'hanomp heñchet diheñchet e-barzh ur mil hent all. Setu Nolwenn peseurt hent out-te o klask abaoe kement a vloavezhioù? Soñj ket din e vefen o klask un hent. Ma tra o klask goût ar pezh a vo war an hent, met se zo o c'hest. N'eus fin ebet d'ar c'hest, setu den ne oar ar pezh a vo e penn hom hent. Met forzh penaos aze 'peus graet, 'peus roet penaos ur skouer tennet deus teir kanaouenn disheñvel. Hag e gwirionez pezh a glaskan 'barzh an teir kanaouenn-se a zo disheñvel-krenn. Pa ouier un tammig istor a pep kanaouenn, an hini gentañ a oa muioc'h ur ganaouenn karante o lâr me zo prest d'ober an hent evitoc'h da zont betek ennoñ, da skouer. Met war barzh an eil bemdez c'houloù a oa muioc'h gouestlet ar ganaouenn-se da. N'eo ket morse sklaer-tre ar ster, hein, met setu eviton-me pouezus na vefe ket atao, enfin ne vefe ket displeget re vat diwar-benn pera emañ ar ganaouenn. Met me a oar mat-tre diwar-benn pera emañ, met goude lezan an dud da ijinañ un tamm ar pezh fell dezho, hervez penaos 'vez santet ha digemeret ar gerioù, met 'barzh bemdez c'houloù da skouer e oa skrivet evit penaos Martine ha Michel Rostin hag o doa an dud-se 'moa kejet ganto peogwir d'ar c'houlz-se e oant e penn c'hoariva Kerne e Kemper hag o deus kollet o mab hag a oa 20 vloaz en un doare trumm-tre gant ar meningite. Hag ha d'ar mare-se ba me oa mamm ivez me ha me soñje me ma Doue koll ho pugel a zo an dra Pa n'eo ket gwashañ tout matreer 'ba buhez hor vamm pe hon tad pe kerent peogwir n'eo ket sañset da c'hoarvezout e-giz-se, 'ban urzh-se. Hag bon bah tout an dra evit kontiñ, evit lâr deoc'h ar ganaouenn-se oa muioc'h hi, enfin ijinañ a raen Martine o kanañ, puis hi zo kanourez ivez, hag o komz en un doare de o krouiñ ul liamm etrezi hag he mab a zo aet kuit ha matreer en ur bed all pe n'ouzon ket me. Hag setu pezh 'maï o klask hag al ar furchal a ran, klask a ran, peogwir pa 'peus kollet un bennak tost deoc'h, da'm soñj e kendalc'h ar vuhez war-lerc'h gant golo eo un tamm mat eus ho puhez, met da'm soñj e klaskit gwelet an hini kollet bemdez. Bemdez c'houloù, just a-walc'h. Peogwir e vank kement deoc'h, kement e peus ar santimant da wel an hini kollet pe da glevout, kement e peus c'hoant da wel an hini all, ken e kredit gwell. Ha setu se e oa ar c'hlask resis 'barzh ar ganaouenn-se. Ha 'barzh an trede a peus lâret aze zo da belec'h e oa muioc'h diwar-benn an dud hon eus gwell hag a welomp c'hoazh hiziv an deiz kalz a siwazh a vez o treuziñ broioù, o tec'hout kuit deus o bro tra-penn zo brezel pe dienez pe me oar-me. Setu e rankont mont kuit ha tec'hout ha kerzhout. Hag an dra eo me oa bet ken skoet pe hag a vez kaet anezho e foñs strad ar morioù pe war an aochoù, beuet, lazhet, marv pe neuze divroet penn-da-benn. Hag just a-walc'h en em c'houll a raen met petra emañ an dud-se? Da belec'h emaint o vont? Ha petra emaint o klask ivez? Petra emaint o vont da glask gounit pe mont da pe koll o buhez, koll un dra ouzhpenn pe mont da c'hounit un dra all. Setu. Marteze 'peus gwell fi e-barzh ar c'hanaouennoù-se eo an doare ya, klask ma trec'h heñchoù. Se zo gwir, gwir eo zo heñchoù kalz 'barzh ma c'hanaouennoù. Met peogwir emaomp-ni tout war hon hent, war heñchoù disheñvel ha zoken 'barzh ur vuhez e heuliomp ur bern heñchoù disheñvel hervez an tu a vo kemeret, a vo choazet ganeomp. Met n'ouzon ket ma 'm eus respontet d'ar goulenn pe get, mais da lâret eo, voilà. Ha te, pa sellez deus an heñchoù teus bet tro da welet pa da vu, peseurt re a deu dit war ar prim mod-se? An heñchoù ma vije heñchoù plijus, heñchoù displijus, heñchoù souezhus? Pezh on gwezh a lâr en un doare giz-se war prim eo on kentoc'h laouen deus an hent 'm eus heuliet betek-hen pe an heñchoù 'm eus heuliet pe a zo bet kinniget din pe lakaet dian ma fri pe dian ma daoulagad. Peogwir eo ya, me soñj din, enfin betek-hen 'm eus graet ar pezh em boa c'hoant d'ober. Eviton-me eo un dra pouezus-tre peogwir em eus me 'm boa koustiañs, enfin pa oan bugel pe pas bihan toutik, m'enfin war-dro 10 vloaz marteze, 'm eus prometet din ma-unan e rafen ar pezh 'm boa c'hoant d'ober ba ma buhez. Soñj 'teus an dra-se? Mais ya, 'm eus soñj mat-tre peogwir em eus soñj mat-tre da glevout tud, me wele tud tro-dro din hag a oa deuet da vezañ matreer pe re gozh evit cheñch buhez en un doare. Ha me gleve anezho o lâr ah ma me 'mije karet ober an dra-se, me oa mat evit ober seurt traoù ba ma buhez, evit ober seurt micher, me karet 'mije ober an dra-se, met 'm eus ket graet, 'm eus ket kredet, pe 'm eus ket bet an tu d'ober, pe 'm eus ket dibabet ober an dra-se 'benn ar fin. Hag 'benn ar fin e welen tud an dud en doa keñv deus un dra bennak hag e gwechoù zo memes 'voint ferv ha trist da vezañ en un doare ma trec'h c'hwitet un tammig o buhez pe un dra bennak en o buhez. Hag em eus klan dra em eus klevet alies 'benn ar fin. Enfin, 'm eus diwallet deus se 'barzh ma buhez pa oan bugel hag 'm eus soñjet me ma Doue, ma Doue, me 'm eus ket c'hoant da vezañ deus ar seurt tud pa vin koshoc'h. 'M eus ket c'hoant da vezañ ur vaouez kozh ferv. Setu d'an nebeutañ ober 'rin tout pezh on gouest d'ober, ma trec'h 'teuin ket a-benn, met d'an nebeutañ e klaskin ober ar pezh 'm eus c'hoant d'ober. Da lâret eo hag em boa c'hoant abred a-walc'h pe da ganañ, pe da c'hoari. Setu klasket 'm eus ober an dra-se. Pa soñjer e vez bihan a-walc'h pe yaouank a-walc'h, just war evit kaout ar soñj-se, tra ken pennek, ken medet. Ba ya, met seurt traoù 'vez ket... Mais sur, ba forzh penaos e ver penaos stummet gant ar pezh 'peus resevet ivez, hein. Ha ma trec'h n'eo ket evel-just ma mamm a gane ivez, enfin bet 'oa tud ma zud a oa techet da vont memestra ar sevenadur, ar c'han pe ar sonerezh a oa ar sinema, ar c'hoari dre ar sinema, pe ma mamm a blije dezhi kalz ar sinema, em eus gwell ur bern filmoù pa oan bihan, traoù e-giz-se a stumm mab-den. Ha me zo bet stummet pe distummet, n'ouzon ket, met gant seurt traoù. Hag sur a-walc'h, ya, e tiwallen deus traoù zo hag ba e-giz, voilà. Disaet out bet e brezhoneg, ar soñj a voe ganit mont da labourat e brezhoneg, mont da arzourez e brezhoneg? Da'm soñj, ya, e gwirionez, abred a-walc'h, ba, da'm soñj em boa c'hoant dont a-benn d'ober un dra bennak gant tout an dra-se, gant tout pezh 'm boa resevet 'benn ar fin. Da lâret eo, ya, ar yezh em eus resevet pa oan bihan, giz ur fed, ur prof, e-giz-se oa. Ma zud 'neus desavet ac'hanon ha ma breur e brezhoneg. 'M eus ket bet da zibab evit komz ar yezh-se, ha gwell a se, e-giz-se 'ma, e-giz-se oa. Hag ouzhpenn an dra-se, e ya, 'm boa c'hoantoù e-giz forzh piv 'neus c'hoant d'ober ur vicher bennak, ha gwir eo 'm boa c'hoant da ganañ, da c'hoari. Hag ur mare gwir eo 'm eus soñjet me ba, ober an dra gant tout an dra-se, da lâret eo, ya, kanañ, ba perak ket kanañ e brezhoneg 'benn ar fin, peogwir eo ma yezh ivez. Perak ket c'hoari e brezhoneg, peogwir eo ma yezh, hag ouzhpenn ne vije ket kement-se deus seurt traoù. D'ar c'houlz-se ar c'hoar hiziv an deiz ket ne vez ket kaet kement-se a filmoù faltazi pe pezhioù-c'hoari e brezhoneg c'hoariet war al leurennoù pe zo, met pas kement-se. Ha kanaouennoù e brezhoneg krouet hiziv an deiz ba bez zo, met n'eus ket kement-se. Ha pa 'm eus kroget me oa ket kement-se marteze nebeutoc'h c'hoazh evit hiziv. Setu, ya, 'm eus soñjet matre'r n'eo ket fall ivez. Kavout, 'm eus soñjet e oa ur mod da gavout ma flas ivez er bed-mañ. Levezonet out bet gant ar pezh 'teus bet bevet e Bro-Gembre, peogwir 'pad pell amzer pa voes yaouank out bet o chom 'ba Bro-Gembre. E peseurt doare 'neus stummet ac'hanout en ur mod? Ba dija on bet skoet gant plas ar yezh du-se ha ne oa ket ar memes plas roet ar brezhoneg amañ dre Se oa anat a-walc'h. Ba n'eo ket ar memes istor kennebeut, hein, met gwir eo me oa koste o veviñ en hanternoz hag aet oa kreñv-tre ar yezh tout an dud e-lec'h oan-me o veviñ 'ba 'ba ar gêriadenn ha tro-dro a oa brezhoneg, enfin brezhoneg c'est Kembraeg. Kembraeg o yezh, ar yezh pemdez. 'Ba ar c'hoñver, 'ba an tier-koñvers, 'ba ar fakturennoù pellgomz zoken 'vi resevet e pe tredan e kembraeg. Mat, ne oa ket tamm ebet ar memes live. Un tele kembraeg oa ganto. Ya, tout an dra, ya, ar yezh oa chomet bev-tre. Hag petra oa ar goulenn dija? Ar goulenn e peseurt mod oas bet Ah ya, levezonet, levezonet gant ar pezh 'teus gwelet 'ba du-hont? Ba ya, ba 'm eus gwelet seurt traoù ha bevet seurt traoù du-se, 'm eus mais penaos, ret eo klask ober hag ouzhpenn e oa ivez ur bern strolladoù rock e Bro-Gembre e peogwir penaos tout pezh sell deus ar sonerezh hengounel a zo bet un tammig lazhet du gant ar relijion da lâret eo ya ar c'han a-stroll a zo chomet trapenn e oa kan enfin kan en iliz enfin en ilizoù en temploù hag met ar sonerezh hengounel a zo bet lakaet skarzhet. Met evit lâr, ya, ur bern strolladoù rock ha strolladoù a oa du-se. Setu 'm eus soñjet, mais perak n'eus ket tu, 'vefe ket tu ober memes tra e Breizh? Bon, c'est un tamm naïv e oan ivez hag un tamm... mais c'hoant d'ober traoù, se zo sur. Hag gwir eo pa on distroet e Breizh, 'm eus soñjet, mais setu, me zo on ivez da skrivañ kanaouennoù, me zo on ivez d'ober da c'hoari e brezhoneg ma pa 'mo tro. Enfin, ya, hag ivez levezonet ivez gant tout ar pezh sell deus ar skrivañ barzhoniezh e Bro-Gembre. Ar varzhoniezh zo un dra zo chomet bev, spontus. Ha tout an dud, tout an dud a lâr dezhe, 'ba kement renk ar penaos ar gevredigezh e vez kaet tud hag a skriv barzhoniezh. Ar beizanted pe tud pe micherourien pe kelennerien pe a bep seurt a vez n'eo ket an dra a raio e un den ur barzh pe n'eo ket ar varzhoniezh a zo a c'hell bezañ kaet e forzh pelec'h ba'r gevredigezh hag bet oa matchoù barzhed du-se ha 'm eus kaet an dra met dreist quoi. Bez zo ya kenstrivadegoù barzhoniezh. Bep san, enfin an dra me bev hag an dra e oa brav da wel peogwir ar matchoù-se 'vije saet hag enrollet evit ar radio, evit BBC Kembre. Barzh puboù hag aze e oa strollajoù e-giz strollajoù foot, aze e oa strollajoù barzhed hag un tem a vije roet d'ar strollajoù hag a ranke skrivañ war ar memes tem pe poent eus e du ur varzhoneg. Hag bez' e oa eñ o sevel hag o lâr e varzhoneg, an hini all a save er strollad all hag ya, penaos ur battle ma peus c'hoant da va pe hag an dra em eus kaet me brav-iston ivez. Bon, tout an dra evit lâr, ya on bet levezonet peogwir me em buhez gant an seurt traoù peogwir em eus fellet din ivez. Da lâret eo n'eus diskwelet din e oa posupl hag a soñje perak ket ha perak ket ober se amañ ivez. Vel lod hein, out da Vro-Gembre pe da Vro-Iwerzhon o welet e oa posupl an traoù 'ba du-hont hag o tigas nerzh, c'hoant d'ober da sevel traoù amañ e Breizh. Un toullad bloavezhioù war-lerc'h memes tra, petra eo deuet ar c'hoant-se ennot hag penaos out deuet a-benn da vevañ gant daou ved hag a soñje deomp a oa tost a-walc'h, bet Bro-Gembre ha bet Breizh, a-benn ar fin. Maint ket kement-se dispartiet mat int. Ben ya, dispartiet mat int, just goude 'vez ba pan distroet, forzh penaos e ouien dija 'oa ket ar memes live hein, war an div vro, keñver ar yezh. Met goude arabat digalonekaat e-giz emañ, pe so ret eo memes tra eo ret kenderc'hel d'ober traoù, enfin n'eus ket ma vez ket graet ne vo graet, ma vez ket graet ganeomp-ni hag a ouzomp brezhoneg hag a glaskomp ober traoù gant ar yezh-se, met ne vo graet gant den. Hag er c'hontrol-mik eo d'an nebeud tud hag a oar brezhoneg hag a fell dezho difenn ar yezh hag ober un dra bennak a lak anezhi bev. D'an nebeud tud-se eo d'ober traoù matre'r div wech muioc'h evit ar reoù all peogwir evit klas derc'hel un dra bennak bev hag a live quoi. Setu ya, a-wechoù 'vez start bezañ fas d'ar wirionez-se. Met enfin start non pas digalonekaat just a-walc'h. Hag start non pas soñjal a-wechoù oa evit perak da bezañ da kenderc'hel, dalv ket ar boan. Hag gwir eo a-wechoù e soñjan an dra ivez, e soñj me demp d'ober traoù all quoi, hag a vo komprenet gant muioc'h a dud, hag a vo sellet gant muioc'h a dud, pe ha war un tu all. Perak mont da enebiñ a-enep da ma istor? A-wechoù e ret digemer an dra ivez ha soñjal petra 'ri? Amañ on bet lakaet da veviñ. Ar yezh-se on bet lakaet da gaozeal. Ouzhpenn reoù all, met ar yezh eo ma yezh ivez. Setu eh ben amañ ma trec'h eo ret ober un dra bennak gant tout an dra e-giz ma lâren tuchantik. Hag o klask ober ar gwellañ gant an dra. Voilà. Deus an tu all e rez forzhik a draoù e galleg ivez, 'blam da bezañ 'ta. Ma peogwir ar galleg zo u e ma yezh hag ar galleg zo bet zo un tamm bras de ba ma buhez evel-just. Hag ivez peogwir ober traoù e galleg, ne ran ket ar memes traoù a ran e galleg hag a ran e brezhoneg, da lâret eo degas a ra traoù all din. E-giz ar c'hoariva da skouer 'm eus bet tro da ya betek-hen 'm eus graet c'hoariva a-benn ar fin nemet e galleg. 'M eus ket bet tro, n'eo ket bet goull ganin ober c'hoariva e brezhoneg e Breizh. Setu bet on bet ya goulennet evit c'hoari 'barzh ur pezh c'hoari an hini kentañ 'oa gant Guy-Pierre Coulot, ul leurennier. Am eus kejet gantañ e c'hoariva Kerne amañ e Kemper hag en deus klevet ac'hanon o ober lennadennoù e brezhoneg hag e kembraeg e-barzh ur festival a oa e c'hoariva Kerne. Hag eñ a oa o kinnig ur pezh c'hoari. Hag e oa deuet da selaou ac'hanon. Hag e-se neus 2 viz war-lerc'h neus kinniget din ur perzh 'barzh ur pezh c'hoari a oa o sevel. Hag an dra neus kaset ac'hanon e Pariz, peogwir e Pariz oa bet krouet ha pleustret ha krouet ar pezh-c'hoari ha c'hoariet, ha goude e lec'h all. Ha dre al labour-se zo deuet labour all, ha setu penaos on chomet un tammig war bed ar c'hoariva e galleg, hag maez deus Breizh peurvuiañ. Met an dra e gavan dreist ha plijus ivez peogwir eo ar binvidigezh an dra e zigas din dija e kas ac'hanon maez eus ar vro-mañ, ar pezh a zo plijus ivez ha yac'h da ma soñj. Peogwir on enfin me zo liammet gant ar bed quoi e-giz-se ha gant traoù all hag gwell a ran tud all, doareoù all da labourat, doareoù all da soñjal. Ar c'hoariva e galleg mod-se zo petra an hanter deus da vicher? Marteze un tamm nebeutoc'h evit an hanter. Ma dra-se pan deus ar mareoù e gwirionez peogwir gwechoù zo on bet trapet tost ur bloavezh gant ur pezh-c'hoari etre ar c'hrouiñ, ya, ar pleustradegoù, krouiñ, ha goude treiñ gant ar pezh-c'hoari, gwir an dra-se pan te deus ar pezhioù-c'hoari, met lod 'neus troet 'pad pellik a-walc'h, setu ya. Da zepant deus ar mareoù. An dra zo drol memes tra gwelet on arzourez a gan e brezhoneg hag en eus graet forzhig a draoù filmoù ha tot e brezhoneg, bet o labourat ivez e bro Gembre hag a voer kembraek hag o vont da Baris war leurennoù penaos cheuc'h ar c'hoari war ba Paris. Penaos out bet digemeret ba du-hont petramant penaos out bet war an hent-se benn ar fin? N'eo ket bet drol evit an dud o welet ac'hanout ivez? Pelec'h? An dud a oa amañ? An dud ba Paris. Ba, n'eo ket nemet e Paris, hein, war leurennoù Bro-C'hall dre vras, met Pariziu a-wechoù, mais pas nemet evel-just. Mais non, mais an dud e Paris, pezh a zo drol just a-walc'h eo memestra a-wechoù e-giz ma vefe daou ved disheñvel peogwir ba, an dud e Paris n'anveont ket ac'hanon tamm ebet, enfin n'anveont ket ac'hanon e-giz kanourez pezh a ran amañ e Breizh, kanañ, skrivañ kanaouennoù e brezhoneg. Setu, ya, evito, enfin, evit me gwir eo e vevan an dra e-giz ma vefe daou ved, ya, un tammig disheñvel memes tra, peogwir pa 'maon pe e Pariz pe 'mo lakaomp maez deus Breizh evit ober ma labour komedianez war al leurennoù, an dud zo merzout a ran pegen pell e vez an dud deus omp bet ni amañ, benn ar fin. E peseurt mod? Ba, er mod dija, pa lâran e brezhoneg ma yezh vamm, da skouer, dija daoulagad dispourbellet, ah bon, penaos, fi gomz brezhoneg, fi gomz brezhoneg en ho ti gant ho tud, ya, hag e komze brezhoneg gant ho mab, ya, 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 bemdez, mais ya, mais hag ober a ran ivez advouezhañ e brezhoneg, hein, advouezhañ e brezhoneg, mais se zo digredus, mais se zo c'est super, c'est génial, mais ok, c'est génial, mais an dud-se ne ouient ket tamm bet dija lod anezho n'y va ket eus ar brezhoneg, bon, evit lod anezho, lod a oar memes tra ez zo deus ar brezhoneg. Met e c'haller beviñ pe kaout ur vicher a vefe liammet gant ar yezh-se, Bouh, an dra zo un dra un tamm dreistwirvoudel evit ur bern anezho. Setu evel-just pa lâran dezho seurt traoù ez eo ar brezhoneg un tamm mat eus ma buhez ha personel ha micherel. Se zo ur mell souezhadenn. Setu gwir eo, pa 'mañ touez tud e-giz-se e peus ar santimant da vezañ un tamm war ur blanedenn all pe int a zo war ur blanedenn all ivez pa en em lak war ur blanedenn all. Ha penaos e teuez-te d'ober bazh-va-loen benn ar fin etre an daou ved-se peogwir an doare skizo a zo memes tra etre c'hoari war ul leurenn, ya, ma vije ba Paris pe ba Avignon pe ba lec'h all, hag war penaos evel an Télérama amañ tro-dro din, setu pezhioù c'hoari a vez embannet ba Télérama hag penaos brudet ganto, ha deus un tu all ar vuhez amañ ba Breizh en ur bed disheñvel-krenn hag a-wechoù daou ved Robert Fasquette an hent da egile. Ya, bet just a-walc'h an dra eo ret eo paouez, enfin ret eo torriñ tout an traoù-se. Ret eo torriñ ar gleutoù, ar gleuzeier, etre an arzoù, etre an daou ved-se pe ar bedoù-se. Peogwir hag ouzhpenn, muioc'h-mui e vez troc'het ha torret an arzoù-se peogwir pezh zo mat eo just a-walc'h en ur veajiñ e-giz-se etre an daou ved-se hag e-giz-se e vez liammet ar bedoù e gwirionez. En ur zont maez zo pedig bed deoc'h oan e vez torret an traoù-se hag e vez en ur vont me pa yan du-se hag e komzan gant seurt tud en ur lâr dezho nemet o lâr dezho setu ma micher e Breizh e ran an dra, setu ma buhez du-se. Ha n'ampech ket ac'hanon da vezañ ganeoc'h amañ e Pariz pe lec'h all oc'h ober c'hoariva e galleg. Hag e-giz-se eo brav ma buhez e kavan brav a gavan brav e-giz-se. Hag e kavan brav ivez kontiñ deoc'h pezh eo ma buhez du-se, enfin pa lâran se d'an dud-se. Hag e kavan brav deskiñ traoù diwar buhez ar re all pe e lec'h all hag An dra eo eviton-me a zo ur bed ar bed dreist pe e tlefe bezañ ur bed dreist e vefe beajoù difin etre tout ar bedoù. Goude rit mat hag an dra zo un dra ken null da lâr, ken splann met null e lâr penaos e teu feuls ha brezel etre bedoù re sarret. Warno oan, se zo un dra voilà, anat da lâr, met gwir, forzh penaos, setu. Ur cheñchamant mare a-benn neuze peogwir ma trae 15 vloaz zo pe 20 vloaz zo, Pa vie ten an traoù a-wechoù etre Breizh pe bed an Emsav ha Pariz, lakaomp, gant tout ar pezh a vez tro-dro da Bariz, pe bet Telerama ma fell dit, ne vije ket bet lâr traoù a seurt-se e Breizh gant an arzourien memes tra. Non, mais ouzhpenn, non, mais n'on ket oc'h ober un daolenn vrav kennebeut deus ar pezh eo, pezh man, pe an doare m'eo an traoù hiziv an deiz. Non, n'eo ket pezh a lâren tuchantik e ret klask. Klask digoriñ an traoù ha klask lâr oh, ya, amañ 'maomp, deus outomp zo, hag a glaskomp ober traoù gant hom yezh. Bon, goude n'eo ket gounezet pep tra pell ac'hann, se zo sur. Ha n'eus ket kalz e gwirionez mont a reomp goustadik-tre a-fet cheñch an traoù, met dreist-holl deus ar mod m'omp-ni digemeret gant mediaioù Bro-C'hall pe gant memestra e chom serret a-walc'h an nourioù, hein, arabat dikoniñ. Me gomprenan ket c'hoazh hiziv an deiz penaos 'vez ket muioc'h a ganaouennoù war zoken ar radioioù broadel, kanaouennoù e yezhoù bihan quoi, enfin yezhoù bihan, sañset bihan, enfin pe e brezhoneg pe okitaneg pe korseg pe lakaet vel da dremen war France Inter da skouer, enfin pe an dra e vefe ur mod ken brav da just a-walc'h da zigoriñ spered an dud, se zo n'eo ket diaes d'ober, met n'eo ket diaes d'ober lakaat ur bladenn da dremen war un antenn broadel hag an dra a voazfe sperejoù an dud, divskouarn an dud da glevout traoù all, ne rafe nemet digoriñ dorioù o divskouarn hag o spered war bedoù all just a-walc'h. Met seurt traoù 'vez ket graet. Bon, c'est evit lâr deoc'h, n'eo ket gounezet quoi. Ha dit-te, petra 'neus digaset ar fet c'hoari e galleg, mont da labourat gant arzourien e galleg ivez? Ah, petra 'neus digaset? N'ouzon ket nag ur pa vefe e galleg pe en ur yezh all, enfin n'eo ket ar fet e vefe e galleg, e just em eus kendalc'het da zeskiñ ma micher e gwirionez. 'Mije graet ar memes micher e brezhoneg, 'mije bet tro d'ober ar vicher-se e brezhoneg amañ. D'am soñj e vefe bet ar memes tra e gwirionez. N'eo ket un afer a yezh, ha eviton-me mont da c'hoari. Muioc'h un afer micher e just 'm eus bet tro d'ober ar vicher-se. Ar fet e vefe galleg. Ah, evit an afer-se n'eo ket an afer a yezh, eo just em eus bet tro d'ober ar vicher ha da zeskiñ muioc'h ha pelloc'h war ar vicher-se, d'am soñj. Dra zo drol, hein, atao etre daou ved disheñvel, ma vije Breizh, Bro-Gembre, ma vije bet ar brezhoneg hag ar c'hoari, ar c'hoariva e galleg ivez. Bet gant plas ar brezhoneg 'teus bet anvet pa voes yaouankoc'h amañ 'ba Breizh-Izel ivez hag ar brezhoneg a vez komzet gant ar re yaouank bremañ pe plas ar brezhoneg gant ar re yaouank bremañ pe Breizh hiziv an deiz a zo disheñvel ivez. Ober a rez bewech al liamm etre meur a ved 'm eus ar santimant. Ba posubl eo e vez ya gwir eo ar mare 'm eus santet pe gwelet, bevet e-giz ur pont quoi, e-giz mais bon, n'eo ket un dra na mat na fall, e just gwir eo, met peogwir eo liammet gant ma istor, setu. Gwir eo on ganet gant div yezh, on hag on ganet etre daou rummad a dud deuet da lâret eo, ba e-giz tout an dud, met da lâret eo etre daou bed gwir eo ma zud-kozh. Hag a zo bet brezhoneg o yezh abaoe ma oan bitik. Hag ma rummad din-me pe hag a oa bet disavet e galleg peurvuiañ evit tout ya darn vrasañ deus an tud ma oad a zo bet e Breizh atao. Hag me 'm eus bet ar chañs bezañ un tamm etre an daou ma istor 'neus graet e oan disheñvel un tamm deus ar re a oa ar skol ganin. Amañ e Douarnenez, er skol-vamm, e oan ma-un, ma breur un tammig war-lerc'h, peogwir e yaouank evitañ, o kaozeal brezhoneg er gêr, an dra zo un dra splann. Ha penaos 'teus bevet an dra-se, just war? Bon, me 'meus ket bevet an dra en doare fall. Kentoc'h ar vugale oa kurius, alies-tre. Enfin, ne oa ket tamm ebet un dra, nag n'eo ket bet ur pouez nag ur samm, hein. Tamm, tamm, tamm. Nann, ar vugale e teu a-wechoù da lâret din, ah tiens, penaos, eh, penaos 'vez lâret an dra e brezhoneg pe pa ouien ar c'hoant, an dra e c'hoarveze ur wech pep 4 miz, pe enfin bon. Non, non, ne oa ket, oa ket morse n'eo bet ur gudenn e gwirionez. Nemet a-wechoù e sant matrec'h pa oan er skol-vamm bin, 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 meus ket plijet din ar skol diouzhtu, peogwir ba sur a-walc'h eo bet ur e oa bras an diforc'h peogwir dont deus ur familh e-lec'h oa brezhoneg bemdez bemnoz ha bezañ plantet barzh ur skol e oa galleg e pep lec'h, gant tout ar vugale, gant ar re vras ha tout. Sur a-walc'h ae 'm eus santet, deus pezh 'm eus soñj, hein, gwir eo 'm eus soñj em boa peus lâret le cafard, em boa oan trist, pa ha 'm eus soñj mat-tre deus an dra deus ar skol-vamm, setu oan 3 bloaz, met 'm eus soñj mat-tre deus ar santimant-se. Soñj 'm eus deus fes ar skol, fes ar c'hantin, fes hag oan ket ema aes, ne oa ket ne oan ket em flas. Un dra bennak iskis, lakaet 'm eus kalzik amzer. Matrec'h e oa liammet gant an dra, e n'ouzon ket ar fet e teuen eus ur familh lec'h oa ket ma pe matrec'h e oa un dra boutin e-touez tout ar vugale, me n'ouzon ket. Met n'eo ket bet un dra poanius. Ha petra oan eo lâr? Ah ya, hag e oan e e-giz ur ya ul liamm etre ma mamm-gozh da skouer a voa brezhoneg ivez, ma mamm ma mamm, deus Pluguen, n'eus disavet e seizh bugel e galleg. Padal me oan bet tout saet e Pluguen, da lâret ur vorc'h. Setu ma mamm oa klevet brezhoneg hed e buhez, hein. Nemet e oa bet saet e galleg. Ha i, ma mamm-gozh a gomze galleg gant he merc'h, met brezhoneg ganin-me, peogwir oan bet saet e brezhoneg gant ma zud, peogwir ma mamm. Farsus. Ya, farsus. Setu e oa giz ul lammat rummad ma zud oa bet tremen a raen dreist da, enfin, e oa un dra iskis. Ha pa 'm eus labouret diwezhatoc'h e France 3, e oan o kinnig an abadennoù brezhoneg hag e oan sañset kavout tud da atersiñ e brezhoneg hag alies tre e oa ret din mont davet tud a oa koulsoc'h eviton, tud kozh peurvuiañ ivez, yaouank ivez evit ar re a voa desket brezhoneg e Diwan pe. Met ivez tud kozh evel-just. Hag an dud-se oa souezhet o welet un bennak evelton, yaouank d'ar c'houlz-se, hag a ouie brezhoneg, ha ne oa ket brezhoneg desket ba'r skol. Setu, ah, e oan un tammig souezhet, met an dra e oa ul liamm kreñv goude ur pennadig kaozeadenn e-giz-se, e tigoren dorioù hag o c'halonoù hag o zeodoù a oa dirollet quoi, hag e oa un doare alfe ebet eviton, evit digor ya, bed an dud-se, bed ar rummad-se. Ha gwir eo du coup en em santen giz ur pont pe ul liamm etre tud ma rummad din-me hag o reoù dev. Enfin, ouais. Ha n'eo ket aes bout ur pont e-mod-se evit un bennak en deus bet bevet bedoù en ur mod disheñvel kren. Lod a sell deus ar prantad-se lec'h ma oa bev ar brezhoneg ha disheñvel spered ar vro ivez gant ha pe gant keuz, pe gant tristidigezh, pe gant feroni, pe petramant gant kounnar. N'eo ket aes cheñch bed hag ouzhpenn-se cheñch bed ken trumm. Penaos teus-te bevet ba, al liamm etre an daou ved-se? Ba, bez zo traoù zo a lak ac'hanon trist, traoù all laouen. Enfin, ret eo bezañ un tamm. Ya, pezh a gavan evel-just trist eo ar fet e vez nebeutoc'h a dud o komz brezhoneg, e vez ar re gozh a vo de ar brezhoneg brav ha livet ha lennel ha sonerezh ar yezh ganto. An dra zo vont da get, gwir eo, ret eo anzav an traoù e-giz m'emaint, hag an dra a gavan trist peogwir eo o lodenn mat deus ar yezh a zo e sonerezh, pe ya, ar mod da lâr an traoù quoi. Hag war un tu all, evel-just zo tud hag a oar brezhoneg hiziv an deiz a zo bet desket en ur mod disheñvel un tamm, bon, mais war un tu all, bon, dalv ket da galz a dra chom da leñvañ, da glemmichal war an dra. Hag ouzhpenn touez ar re yaouank zo tud hag a ziwall deus seurt traoù ivez. Setu n'eo ket gwir penn-da-benn kennebeut. Nemet e plijfe din e vefe doujet an tammig muioc'h deus, ya, deus pezh a ra spered ar brezhoneg hag. Deus e sonerezh, deus an taol-mouezh ha tout an dra. Me blij din e diwall un tamm muioc'h deus war an dra gant ar re yaouank, ar re a zesk hiziv an deiz. Ne, loud a ra. Met goude evel-just o tu da vezañ trist war ur bed a zo vont da get hag me e-giz emañ petra fell deoc'h an istor zo bet e-giz m'emañ, enfin e-giz m'eo bet. Greomp gant ar gwellañ gant ar pezh zo tu ober gant an dud a zo aet dija ma vez tud o dez fae a-walc'h evit deskiñ ar yezh, evit klask ober un dra bennak ganti ha klask bountiñ anezhi pelloc'h, lakaat anezhi da veviñ un tammig pelloc'h c'hoazh. Ba me gav an dra brav ha fromus ivez. N'eus ket arabat distrujiñ an dra kennebeut en ur chom sac'het war ur bed bet. Ar bed zo bet, memes e kement yezh a zo, e galleg ivez, n'eus ket tu da chom stanket war galleg Molière na galleg gwechall. Zoken penn kentañ ar c'hantved, tud zo a c'hell lâr ah mais ya me galleg penn kentañ ar c'hantved war memes tra pinvidikoc'h atao, ya sur, bon, hag hiziv zo tud o levañ ivez war live ar galleg peogwir e vez livet gant sevenadurioù all eus ar bannlev hag me oar me, bon, ben ya, mais ur yezh zo bev ha beviñ a ra gant e amzer. Pa vefer laouen pe get e-giz emañ. Setu, bon, dalc'h ket ar boan chom da levañ war an amzer dremenet, ret eo klask ober ar gwellañ gant pezh zo. Kontet eus dom touchantek diwar ar plac'h hag a oa yaouank a-walc'h un dek vloaz bennak hag a oa mennet ha pennek hag a felle dezhi ober ur vicher a blijfe dezhi, ur vicher arzourez en ur mod. Hag ar plac'hig-se yaouank a-walc'h hervez kont a lenne Françoise Dolto ivez. Ya, peogwir ba, ma mamm a va un tamm douget war seurt micherioù, un tamm psy ma peus c'hoant. Peogwir hi 'rae war-dro e oa hanter-amzer e oa hi o penaos éducatrice spécialisée, neuze gant tud ampechet en o fenn. Met ivez e oa un tammig psychothérapeute evit ar vugale e Brest, e-barzh ur CMPP, hag a rae war-dro bugale o dije kudennoù un tammig er skol. Setu me peurvuiañ pa oa kudennoù er skol e tiskwele e oa kudennoù all er familh pe en o buhez. Setu ma mamm a zigemere bugale an hag an hag e laka anezho da c'hoari pe da dresiñ pe da gavout tuoù e-giz-se evit lakaat anezho da gomz ha da lâr pezh ne yele ket. Bon. Setu ma mamm oa un tammig barzh ar bed-se dija hag er gêr e oa levrioù Dolto, Lorsque l'enfant paraître, e-giz-se, bet e oa levrioù Freud ivez, bet e oa levrioù war ar psychanalyse, war hag me 'm eus lennet, ya, yaouank-tre ha matreer pa oan dija e CM1, em boa lennet. Yaouank a-walc'h. Ya, em boa lennet Lorsque l'enfant paraît, tome 1, tome 2, tome 3, tome 4, ha tout, hag e felle din, pa oan e CM2, me soñj 'm boa respontet goulennoù un infirmourez a oa deuet d'ober visite médicale. Qu'est-ce que tu veux faire quand tu seras grande? Ha me je veux être écrivain ou psychanalyste d'enfant. Bon, setu pezh 'm boa respontet. Hag ar plac'h oa bet un tammig souezhet. Hag en doa lâret dija, ah bon, skrivañ, met neuze e plij deoc'h lenn? Ha me lâr, non. Ne lennen ket ar c'houlz-se. Enfin, pas kalz, nemet Dolto, mais ne lennen ket ur bern traoù. Hag bah non, mais petra vern, mais peseurt me 'm eus ket c'hoant da lenn dre ret istorioù tud all, 'm eus c'hoant me da skrivañ, enfin da skrivañ pas kanaouennoù, mais istorioù, bref. Hag psychanalyste d'enfant, peogwir ouais, e plije din. Petra blije dit, just war petra neus digas dit? Oh, bah dija e plije din e kaven an dra dreist gallout kompren an dud ae bugale ha non pas, enfin, dre ar pezh o doa bevet bihan toutik pe zoken a-raok genel, pe penaos e oa liammet istor ur bugel gant istor e dud hag ya, gant an doare m'oc'h bet saet pe pezh peus resevet digant ho tud pe gant ar bed tro-dro deoc'h. Ha penaos o tu eo n'eo ket da saviteiñ met da sikour un bennak pe ur bugel pe un bennak dre mont da gompren penaos petra zo c'hoarvezet a-raok ha ya, kompren doareoù da vezañ, doareoù d'ober un bennak dre ar pezh zo bet, ya. Pezh zo bet resevet gantañ a-raok. Hag an dra e gaven bamus a-walc'h ha brav da welet e oa tu, ya, saviteiñ un doare pe sikour tud, tud trist 'benn ar fin, pe tud o c'houzañviñ en o spered, en o buhez, o klask gwell, ya, kompren pezh a oa bet. E CM2. Ouais. C'hoant eus bet gouze mont war an hent-se, hen ar psikanaliezh? Ben, ya, c'hoant eus bet. Ya, c'hoant eus bet ur mare. Hag ur mare zoken 'm eus soñjet me dre ma blije din, ma plije din c'hoari ivez dija d'ar c'houlz-se, d'am soñj e plije din un tammig dija bet pe ar c'hoariva, pe ar sinema, da lâret eo c'hoari, perchoù, bezañ tud disheñvel. Hag ur mare 'm eus soñjet, tiens, mais me c'hellfe ober ul liamm ivez gant ar c'hoant da gompren an dud, da glask kompren an dud, hag ar c'hoant da c'hoari tud all. Hag aze 'm eus soñjet, tiens, mais ma yan davet ar c'hoariva pe ar c'hoari, ar gomedienn, e ar c'homedi, enfin bon, e c'hellont dre ar vicher-se ivez dre c'hoari tudennoù disheñvel, perchoù disheñvel, mont e-barzh tud disheñvel ha klask kompren tud disheñvel en ur c'hoari anezho. Setu evit ober un dra. Ha giz-se on deuet a-benn en doare da liammañ ivez en ur mod. An daou interest-se am boa war ar vicher ya, psi. Mais an interest zo chomet, hein, tog ma buhez memes ne lâran ket ober c'hoariva zo bezañ psi, n'eo ket se, nemet kompren a rit, ez zo ul liamm gant personaliezh tud disheñvel. Voilà. Ha just war e-touez an tudennoù teus bet tro da c'hoari, peseurt re n'eus plijet dit ar muiañ pe souezhet ac'hanout ar muiañ? Pezh a zo souezhus atao eo ho tred da vezañ un bennak all e-pad ur pennadig. Pe da vezañ un bennak all, pe er c'hontrol da vont da glask ennoc'h ar pezh n'oc'h ket ho tred da vezañ ba'r vuhez. Setu. Peseurt mod da skouer? Pe gant peseurt tudenn da skouer? Eh ben evit lâret ar wirionez, komzomp deus ar perzh emaon o c'hoari er mare-mañ. A zo barzh ur pezh-c'hoari zo bet savet gant ur plac'h anvet Pauline Riba, hag ar pezh-c'hoari zo anvet Dans les cordes. Hag aze eo an istor ur c'houblad yaouank hag a zo hag o deus pep tra a seblant da c'hoarvezout mat, mont mat barzh o buhez. Tro-dro 30 vloaz int o-daou, o vont da zimiñ, baspell, amourous int, bon, matre, nemet kompren a rit tamm-ha-tamm ez on dra bennak ne a ket ret. N'en em gomprenont ket atao war pep tra. Hag ar plac'h ne gompren ket re perak ar paotr ne douch ket anezhi mui, n'eus ket reizh mui etrezo, ha padal int yaouank, fe gav an dra. Hag ur mare bennak 'barzh ar pezh-c'hoari ar plac'h a gompren hag a wel e ya ar paotr war des sites porno, traoù e-giz-se, en un enfin, traoù kri a-walc'h, hag hi zo souezhet da vat, alors penaos? Met n'anavezan ket ar paotr-se, n'eo ket ar paotr-se a vev ganin, enfin 'meus ket gwell an dra ennañ. Ha padal penaos eo gouest d'ober seurt traoù war lec'hienn, giz-se, virtuel, ha ganin-me ne ra ket mui netra pe ne lâr ket din. Bon, setu pezh a gont ar pezh-c'hoari-se e penaos petra c'hoarvez etre an dud hiziv an deiz, penaos e c'heller beviñ traoù in real life, e-barzh ar vuhez da vat, pe e-barzh ur vuhez all ijinet. Pe... Ha petra 'neus digaset just war ar perzh-se? Ha me ne ran ket ar perzh-se. Tout an dra evit lâr deoc'h, bez zo se zo ur c'houblad, met e-kichen an dra emaomp tud all o c'hoari traoù all, 'barzh ar bedoù virtuel just a-walc'h. Peogwir penaos diskwel an dra war al leurenn pa ya ar paotr war internet hag e ya war ur site. Ok? An dra e vez diskwelet ganeomp war barzh ar pezh-c'hoari, met an dra n'eo ket an dra e vez c'hoariet ganeomp-ni. Ha me e-barzh ar pezh-c'hoari-se a c'hoari ur robot seksuel. Da lâret eo Harmonie. Harmonie 2.0, me zo Harmonie, ha gant ur seurt plac'h hag a zigemer ar paotr, elle a: «Moi, je peux faire tout ce que tu veux, mon chéri. Ah, j'adore jouer avec mes gros seins. Ah, ah, ah.» Evit lâr deoc'h, digarezit, mais tammig shocking matre. Mais hag ne lâran ket deoc'h tout pezh am eus da lâr beus ar pezh c'hoari-se, mais ar yezh, pezh am eus da lâr a zo kri a-walc'h. Met se dindan ur skeudenn: oh, brav pep tra, paillettes, oh, ur bed brav, e mais ur bed spontus e gwirionez. Enfin bon, setu ur perzh am eus da c'hoari hag a zo, ben, morse mije soñjet c'hoari perzh ur robot sexuel barzh ma buhez ha lâr ar pezh am eus da lâr barzh ar pezh c'hoari-se. Ha neuze, an dra bennak neus digaset dit? Ba, An dra bennak neus diskouezet dit deus pezh out te, pe? Ba, da, farsus eo ober seurt traoù, evel just. Hag ur c'hoari eo, chom a ra da ur c'hoari forzh penaos. Hag setu pezh a zo dreist barzh ar vicher-se. Hag ya, ur c'hoari hag ya, un doare d'ober traoù hag ne rafer ket marteze er vuhez pemdez. Setu ya, tout an dra evit lâr. N'eo ket Non, evit lâr e yezh war henchoù disheñval dre tudennoù disheñval ivez hag e teskez traoù, met ur mod dre ar c'hoari. Mais ya. Me zo souezhet memes tra o welet penaos out gouest en ur mod d'en em silañ ba meur a ved, c'hoari meur a hini, bezañ matrehe meur a hini ivez, mont d'ur mare all, treuziñ ar mareoù, treuziñ an arzoù. An dra zo souezhus pa sellez deus tout an henchoù lec'h m'out-te bet o vale. Haha, evit kaozeal war an henchoù adarre. Ba, ya, mais soñj ket deoc'h eo memes tra evit tout an dud, nemet an henchoù n'int ket memes re, enfin n'eo ket ar memes tra zo d'ober war an henchoù, mais ya, mais setu. Mais war un tu all, e seblantout a ra da vezañ henchoù disheñvel, met ma hent eo, hein, fin peso, ya, un hent eo, nemet e vez kalz gwez tro-dro va a-hed an hent-se gant frouezh disheñvel. Ha da ma soñj, setu peseurt c'hoarvez war hent ur vuhez, evel just beve traoù tro-dro, traoù da zispenn, traoù da wel tud a vez gwell, treuzet, gwell tud, lod a ne seller ket, lod a chom ur pennadig da gaozeal ganeoc'h, lod a chom da gerzhout ganeoc'h. Setu war hent pep poent e vez kaet frouezh disheñvel ha tud disheñvel ha traoù. Bez' ez zo henchoù buheoù tout nud, hein, nemet ma hini zo bet e-giz-se, a zo e-giz-se. Ha pa soñjez d'ar plac'h yaouank n'eo ket ur seurt promes ennañ e-unan pa oa yaouank 10 vloaz mont war ur vicher a blijfe dezhi, kousto pe gousto, forzh vo diaes an traoù hag a ael fas bep an amzer, ba, petra a soñj dit pa te soñj eus ar promes-se, tout E ba, me zo kentoc'h bete ken, on kentoc'h laouen. Mais ya, pir chañs 'meus hag e soñjan an dra alies-tre. Chañs 'meus d'ober ar vicher am eus dibabet ober hag em eus c'hoantaet d'ober ha ure d'ober. Mes an dra zo ur chañs, me spont, me pa, pir e gwell a ran kement a dud tro-dro din hag er bed-mañ, a blije da sevel bep mintin evit ober ur vicher pe start pe na blij ket dezho pe n'em gavout barzh ur burev gant tud n'ar ket evit gouzañviñ pe bezañ rediet ah, mais eviton-me an dra e vefe mais un ivern bezañ rediet n'ouzon ket penaos e c'hell an dud se kavout nerzh da sevel bep mintin. Me gave ben ouais, an dud zo kreñv, enfin zo pff, setu evit lâr em eus ya chañs bras hag goût a ouzañ em eus chañs bras o ober ur vicher deus pezh a garan ober. Setu ur Chañs pe youl? Ba evel just e liammet an daou da lâret eo bez ur meskaj eo etre chañs 'm eus bet d'ober ur meskaj eo etre youl ha chañs, ya. Ya, etre an daou. Me youl evel just, ha hep youl ne raer ket. Nitra, setu ya, youl 'm eus bet er penn kentañ, c'hoant, hag ar c'hoant-se neus kaset ac'hanon d'ober an dra, ha goude 'm eus bet chañs ivez da gejout gant tud zo ha da gaout ha da vezañ, ya, enfin bon, ul liammet eo an daou, chañs ha youl. Digaset eus da gitar a-hen da gichen ganit. Yo, oh ba, digaset, ah ema, e gwirionez. Hag evit, just evit echuiñ an abadenn-mañ, just war en ur evit echuiñ war ar gerioù-se, chañs ha youl da vont war-raok. Peseurt ton, petra deufe dit war ar prim evit echuiñ an abadenn? Ah bah n'ouzon ket, bah, pe n'ouzon ket, pean e brezhoneg, pe reprise e saozneg gant John Cale, pe n'ouzon ket. Dit da joaz. Ma tra a reprise gant John Cale evit cheñch. Bravo. Ya. Pugur... E hag ouzhpenn e plij din kan ar ganaouenn-se kalzik er mare-mañ. Andalusia an oe. Ok. Bon, e-giz ma vefen mat ar ger, un genre, voilà. Puis ouzhpenn an dra-se ar gitar bihan hag a vezañ dian ma dorn peogwir eo gitar pe evit labourat pe giz-se ma aes da gas d'un tu d'an all, enfin. Andalusia, when can I see you? When it is snowing out again. Farmer John wants you louder and softer, closer and nearer than again. Needing you, taking you, keeping you, leaving you in a year and a day to be sure that your face doesn't alter, your words never falter. I love you. I'll be here waiting later and later, hoping the night will go away. Andalusia, castles and Christians, Andalusia, come to stay. You were lost once before on a day much like this when you'd made up your mind not to come and I couldn't persuade you or wait till tomorrow or pass the time. Andalusia, when can I see you? When it is snowing out again. Farmer John wants you louder and softer, closer and nearer than again. Needing you, taking you, keeping you, leaving you in a year and a day to be sure that your face doesn't alter, your words never falter. I love you.